Halo guys. Hari ini kita lagi camping. Sebenarnya kita lagi ada tamu, cuman tamunya udah pulang. Terus sambil kita beres-beres, ini kita sambil barbekyuan juga buat makan siang sebelum nanti kita membereskan setiap hal yang harus dibereskan. Nah, hari ini aku bakal coba nge-review soal cotton tent ini. Nih, cotton tent tenda Natur Hike. Ini mereknya Natur Hike. Aku coba buka dulu ya tali rimbonnya. Nih, ini tuh nama tendanya Natur Hike Brighton 6,4 Outdoor Luxury Glamping Pyramid Cotton Tent. Panjang banget. Yang jelas ini buat glamping sih ya. Ini tadi yang satu udah dibersihin. Nah, satu masih ada. Nah, ini tuh jadi kayak bentuknya tuh piramid gitu. Nah, kalau yang jadi kita punya dua, yang ini yang satu, ini yang satunya lagi. Jadi itu tuh kayak beda tipe gitu, yang kayak kerucut, yang ini lebih ada bawahnya gitu. Kita review satu-satu aja ya. Overall ini bahannya sama, cotton, kain katun. Cotton canvas waterproof. Jadi biasanya kan kalau kain katun biasa tuh dia nggak waterproof, cuma ini tuh jadi kayak mungkin ada dilapisi lagi, jadi dia lebih waterproof. Nah, ini tuh jadi kalau yang ini dia ada bawahnya. Nah, ada tuh, jadi ada bawahnya gini, nggak langsung ke tanah. Terus ini juga nempel atas bawah, jadi kalau hujan badai itu kayaknya aman. Ini dia nggak akan bocor-bocor. Terus atasnya juga ada kanopinya gitu. Atasnya ada kanopi, jadi kalau panas misalkan kalian pas summer, kalian bisa buka si kanopinya. Nah, kita coba buka ya si ininya. Ini yang satunya lagi, jadi dia tuh bisa buka depan belakang. Kan tuh, jadi bisa dibuka. Ini susah banget ya bukanya. Masuk ke sini. Nah, ini bisa dibuka. Jadi pintunya ada depan belakang. Nah, kan bagus kan? Tuh, ada jaring-jaringnya juga, jadi jangan takut kepanasan. Kalau cotton tent kayak gini tuh dia memang kayaknya buat summer sih, buat tenda-tenda summer gitu. Jadi emang nggak panas. Kan di sini juga disebutin di webnya breathable, jadi dia nggak pengap gitu kan. Kayak tenda-tenda dom biasa tuh kan buat musim hujan, dia biasanya kalau panas gitu panas banget dan pengap gitu ya. Nah, kalau ini enggak. Jadi, dan walaupun kayak gini nih bahannya kayak yang ini kan ya, kayak nggak kuat gitu, tapi kita juga udah pernah nyobain waktu itu. Sempat camp, terus keadaan banjir, terus badai, hujannya gede banget, tapi alhamdulillah sih cotton tent ini nggak rembes ya, aman. Itu yang tipe yang pertama ini. Sebenarnya mereka tuh punya beberapa tipe, cuman kita baru punya dua ini doang. Nah, ini yang tipe satunya lagi. Kalau tadi kan dia ada kayak bawahnya gitu. Nah, kalau yang ini dia kayak gini, jadi dia langsung nempel ke tanah. Terus ini tuh jadi ada dua lapis gitu, jadi kalian kalau masangnya jadi dipakai parapet gitu di atas bawahnya bisa. Mana tanganku? Nah, jadi atas bawahnya bisa, jadi kalian harus masukin parapetin dulu baru diangkat. Nah, biasanya kalau yang kayak gini nih,
ini nih yang sering bocor tuh, air tuh masuk ke sini terus masuk deh ke sini, jadi biasanya dalamnya bocor. Nah kalau hujan badai ini harus banyak dicek, karena kadang-kadang suka ada yang kelewat ininya, ada yang kebuka dikit, jadi si airnya masuk gitu, masuk ke dalam. Nah kalau ini dia tuh jadi kayak ada buat perapiannya gitu. Nah ini kan bisa dibuka nih, ada mana sih, nah ada resletingnya gitu. Ini tuh bisa dibuka, misalkan buat perapian atau apa gitu, ini bisa di sini. Nah nanti asapnya bakal keluar dari sini. Nah dari sini nih guys, tuh nanti bisa keluar dari sini asapnya. Kalau mau misalkan musim dingin kali ya, itu bisa. Terus ini juga ada jendelanya. Yang kalau yang sana sih nggak ada jendelanya, soalnya kan dia bisa buka depan belakang, jadi nggak perlu pakai jendela kayaknya. Nah gini, terus itu kan ada tali-talinya, sikat tentang ini. Jadi ini tuh, jadi kalau kalian pasang tuh bawahnya dulu dibeberin gitu, terus dirapetin, diangkat ke atas, dipatok-patok ininya, nah baru tali-tali yang dipatok biar mantang, biar gak apa ya bahasanya, mondoyot gitu kalau bahasa Sunda. Tuh kan paling di sana, oh di sini ada jaring-jaringnya. Nanti paling jaring-jaringnya detailnya namanya aku tulis di description box aja ya. Nah, ini di atas juga tuh ada kanopinya juga sama, jadi sama dua-duanya ada kanopi. Kalau misalkan kalian kepanasan mau dibuka kayaknya bisa ya tuh. Langitnya cerah banget, ini panas banget tau gengs. Saya telas. Semoga nih ya, tenda natur hike gitu deh. Segitu mungkin reviewnya, nanti detail-detailnya kayaknya aku tulis deh ya, sama aku tambahin video gitu. Banget segitu mungkin aku duduk dulu deh. Nah kayak gini kan enak. Capek banget. Semoga review ini bisa membantu kalian, misalkan kalian mau nyari tenda yang gaya glamping tapi bisa knockdown ya, bisa di knockdown, bisa dibuka bongkar pasang gitu, jadi nggak netep, nggak berat juga, bisa dipindah-pindah. Pemasangannya juga nggak terlalu ribet gitu. Jadi semoga ini bisa bermanfaat buat kalian. Sebenarnya ada banyak sih beberapa merek lagi selain Natur Hike tuh, ada Nordis, terus apalagi yang Jepang tuh banyak. Nah mungkin selain Natur Hike masih bisa sih kalian cari-cari, cuman kemarin saya pilih ini karena dia lebih murah harganya, lebih terjangkau lah buat di kantong shelter gitu. Jadi kita pilih yang ini. Semoga bermanfaat. Terus jangan lupa kalau misalkan kalian butuh review apa boleh, nanti kita bikin reviewnya. Semoga kita bisa nemuin barangnya, nanti kita review deh. Kalau misalkan kita bukan pemilik barangnya pun, nanti kita cari orang yang punya
dan si usernya akan memberikan review buat kalian. Terima kasih Shelterless, bye bye, happy weekend. Shelterless, kita lagi ada shelter big deal nih. Harganya cuma 1,6 juta per tent, minimal 2 tenda. Jadi kalian bisa dapat harga spesial ini. Udah dapat makan, udah dapat tempat tidur, kasur, tenda, nana-nana, terus breakfast ada, dan tempatnya di Maribaya. Jadi teman-teman yang mau liburan, gak apa-apa liburannya gak sekarang-sekarang, mungkin mau habis lebaran, atau mungkin mau akhir tahun, atau pas summer nanti, gak apa-apa, silahkan coba asal kalian booking sebelum tanggal 30 Mei, kalian udah dapat harga best deal kita. Jadi segera chat kami ya. Sampai ketemu di Shelter Camp. Bye. Thank you Shelterless.